At Richard Brown's Films, we offer more than just movies. We offer professional photo and video services in case your family members or friends are unable to attend your event. Welcome back. You know, boy, I was talking before. You know, we really, really, really need your help. You know, my vision, as I said before, we don't really need a small church 'cause we're growing. We need a big church. Say, "Praise Him." Praise the Lord. Oh, yes, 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 yes. And anyway, for this to happen, for this vision, I see this vision, we need that donation. You know? We need the donation because I see the vision. The Lord spoke to me. Yes. Yes. Yes, church members. And once I see this vision, you know, we are going to do it. We are going to do it. With the help of the Lord and with the help of all the church members. So what you do for me, just get everybody on board for me. Everybody, everybody on board. Amen. Yes. Okay? And once I see this vision, you know, we are going to do it. We are going to do it. With the help of the Lord and with the help of all the church members. So what you do for me, just get everybody on board for me. Everybody, everybody on board. Oh, yes. Thank you, Sister Carol. I see your donation. Much, much appreciated. Thank you very much. You know? And as I said, you know, we sow our seed and we'll see the benefits. We'll reap the benefits. All right? Okay, and you know, as I said before, God will help us. All right? So anyway, I am going to leave the live now, all right? It's been such a wonderful time with all of you folks here, and, you know? So, actually, I have to go deal with a little service, so actually I have to cut out from now, you know? But it's been a pleasure, and you will see me again. You know the time to come on the live, all right? So, all the best, and I'll see you guys, all right? Take care. Bye-bye. That was a beautiful sermon. Thank you very much. Although mi siddung and stress out a wait pon yuh fi come off a yuh live. Oh. You know. It's like mi did kinda deh get fed up and waan leave. But anyway, that was good. Yeah, man, thank you. Even though, Jonathan, mi know yuh long time from school days, yuh know. And mi know seh yuh a pastor long time, although mi know seh weh yuh deh do nuh real, but yuh can go on. Anyway, how life? All right, yuh a talk bout nuh real. I know, I can't believe all this time when mi know yuh from then, yuh turn police to how yuh were too. So nuh bodda put it and seh how mi pastor. Yeah. Put it on yuhself, because now mi can't believe seh yuh turn police. Jonathan? Yuh wouldn't know because it's all in the mind. Mi never mek it go out inna di atmosphere, but now yuh know. Yeah, yeah. Yes, a so things set, man. Sometimes when wi younger, wi tell wi mother and wi father seh wi waan turn teacher or doctor and so on. When wi get bigger, wi mindset change. Wi turn whatever wi want, wi feel comfortable wid, seh wi waan turn. Yuh understand? Yuh know, Simone, Hold on, let me just change a little bit of subject here. I was thinking, you know, you have a lot of influence, you know. You have a lot of colleagues inna your circle here inna the force, you know. Yuh nuh think dem coulda must join us, man, and make us, you know, make us think bigger, man? Well, Eh? Sow some seed, man, and make we reap. What happen? One and two a dem, maybe. Maybe. No, man, let mi know yuh can use up your persuasion and your influence, man. Get a lot a dem, man. Yuh nuh see what we have in here, man? It's a big thing we have in here now. We need to grow. That is true, but I will try. I don't want yuh try. I want yuh do it. As I said, look at your influence. You're high up inna the force. Listen to me. Yuh don't remember that church that we burn down, man? Eh? Look here. And yuh get a nice piece a insurance money out a it. And it yuh use help buy yuh car. So weh yuh think a go happen? Yuh a go benefit too, man. Jonathan, yuh know it, yuh need fi know yuhself now, yuh know. Mi and yuh a friend long time, from school days. Till we grow up now and turn adult. Memba seh first time a nuh one a one, yuh know. Dat gone long time, dat deh money weh yuh gi mi, it done. Yeah, but there's But yuh a talk bout it, yuh not even know who. No, man, this here is secure, man. Don't worry. Yuh have to live everything. Listen to me, man. Listen to me. Money deh deh fi mi and yuh. Mi nuh turn pastor fi broke. Yuh ever see a broke pastor? Eh? Yes. Which police yuh see broke, really? Which pastor yuh see broke? No, man, Papi, nuh do it. Eh? Di wise one dem have money. Some a di Yeah, other one dem. Yuh wise up too, man. Some a dem nah no money. Weh sound like yuh nuh deh wid him, man? What happen? No, mi and yuh a do this thing together, but mi haffi be careful a weh mi a do. My job is different from yours, you know. Don't worry yuhself, man. Nothing nah come out a nothing, man. And mi haffi make sure a weh mi a do, yuh know. My job a serious job, yuh know. Mi tek all oath when mi a go inna this, yuh know. Yuh ever hear one more pastor, one more Prada? Eh? Yuh nuh waan live luxury life. Which other pastor yuh see out deh nah live luxury life? Wah happen to yuh, man? Think, man. Prada out of style, but mi woulda really want some. Nuh worry yuhself, man. Nuh worry. Just go along. Alright? Mi a link some a mi squad dem and talk to dem. Yeah, man. And see who wi willing fi come support. Yuh understand? Sure, sure, sure. Yeah, mi a see weh mi can do. Yeah, man. Alright? Yeah, man. Nuh worry yuhself, man. Wi all good, man. Alright. One hand wash di other. Yuh done know. Alright? Anyway, mi gi yuh a call, yuh hear? Alright. And mek yuh know wah a gwaan. Yeah, man. Tek care, man. Hello, Pastor. Good afternoon. Good afternoon. How you doing? I'm doing good. You know, Pastor, I was just watching the live sermon. Oh, you were? Yes, and Well, that's good, man. That's good. Yeah, and Pastor, I'm telling you, man, I could feel everything that you were preaching. Oh, man, that the Lord bless you, man. I know the Lord move you, man. Amen. That little, yes, man. Amen, man. Amen, sister. And So what's your name? Yes, man, that would be Sister Carla. Yes, so, Hello? Yes, that would be Sister Carla. Sister Carla? Yeah. Okay, welcome, man. Welcome, welcome. I'm glad you're listening and taking in the word of the Lord, man. The word of the Lord. Thank you. Yeah, man. And Pastor, you know, because the sermon, it move me, I feel like I want to donate more that you can build up the church, man, because we wish that we could have more pastors like you, you know, to build up the community, build up the environment, you know? Okay, that is, oh, that is such good news, sister. Yeah, man. Such good news. Oh, the Lord is working. The Lord is working, man. Oh, Amen. Thank you very much, sister. Amen. It's the Lord work, man. Okay, the work of the Lord, man. Thank you very much. So, you're gonna leave your name and stuff so I could contact you and tell you how is it I could meet you in person, or we could do it whatever way we choose. But just, I'm gonna need, well, it's your number calling me here, right? So Yes. Actually, I'll save the number. Yes. And I'll get in contact with it. I'd even prefer to meet you, to be serious. Trust me. Yes, that would be nice so that you could pray for me also. Oh, man, I have a lot of prayers for you, man. A lot of prayers for you, sister. Thank you very much. Amen. Much appreciated. Yeah, man. Thank the Lord. Okay? Oh, yes, man. I tell you, man. I know I just get up with a feeling today, and the Holy Spirit and everything grab me that something great is gonna happen today. And you see? Oh, Lord, sister, thank you very much. Thank you very much. Amen. Okay? Yeah, man, you're welcome. Amen, sister. So I'll send you my information and further details about the donation. That's so good, sister. All right. Right. And just try and get some more people on board, members and stuff. You know, the more the better, the quicker the church go up, you know? Always. And stuff we can not even see online, but we can be meeting face to face, you know, it's better that way. Amen. So the quicker we get the church up, the better. All right? Amen. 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 Amen, sister. The Lord bless you. Yeah. All right? And pray for me, Pastor. I will. I will definitely, most definitely pray for you, sister. Most definitely. All right. Thank you. Have a good one. You have a good one too, sister. All right. All right. Yeah, good afternoon, Pastor. Brother Richard, man, how you doing? Not too bad. I saw that you left a message on my phone that you want to talk to me. Yes, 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 yes. Come and have a seat. Come and have a seat. I really want to have a talk with you. Yes, Pastor. Yeah, man. Well, the reason why I call you, you know, it's just a little concern of mine, which I am not seeing you on the live. I'm not hearing anything from you. As a matter of fact, I hardly see you. So I'm just wondering what's happening. I mean, no contribution, nothing to help with the aiding of the new church. What's up? What's happening? All right. Let me be honest to you, you know, Pastor, 'cause mi never did ever say anything, you know. There's a little rumor going around that you got the insurance money for the church that burned down and you use it for your own personal business and you're not building any church. So, to be honest, that's the real reason why you haven't seen me on the live or you haven't seen me send any form of contribution, because I don't want to be a part of anything that's not going anywhere, you know, Pastor. Oh, man. Oh, listen to me, man. That's what I said. Rumor. Listen to me. Let me tell you something. The insurance money is barely what people even hear or think. I don't even know what dem saying the amount. But actually, I have to live, you know. How you expect seh I want to preach and drive around and stuff? I have to live. So it takes money. Explain to me now. How would I live now? Tell me. And I have a money stash out to start the church. That's the reason why I'm doing this. Pastor. I need the money and the live and the contribution to build a new church. I'm not gonna build the same church. I'm building a much bigger church. And that takes a lot more money and a lot more time. All right. I don't understand what you're saying. Pastor, what I'm really saying is that anything dem seh inna Jamaica, you know, is either it go so or it never go so. Nothing like that, son, man. Nothing like that, son. Fi tell you the truth, no, Pastor, I don't really believe inna pastors weh only preach and don't work, you know. But where else you go and you see a pastor that really have to spend time and spread the word of God, have to work? This is my work. This is where I spend time and try to get the lost sheep to the flock. I can't be working and doing this. Which other pastor you know do a 9 to 5? All right, all right, all right, Pastor. Mi only just come fi did fi air mi concern. Mi never did seh nothing still, you know. Man, just don't follow those rumors, man. Don't, come on. Pastor, if you never call mi fi tell you the truth, mi never did a go come share mi concern still. But all right, not a problem still. But maybe probably work and probably coming on pon the live or something or make a contribution. Yes, man, we need to, man. Remember, we need to get this thing going. What if everybody thinks like you? Nothing will happen. Maybe that's the reason why we're not reaching anywhere. Let me ask you. All the church members are saying the same thing? Pastor, mi a speak fi miself, mi can't speak fi everybody else. No, you must know. No, Pastor, mi and nobody nah really gossip bout this, you know. Mi only just hear from a one source, and that was just it. Bwoy, I tell you. Anyway, just talk sense to dem. Anybody that I see that's having the same ideas as you have here, just talk sense to dem. All right then, Pastor, not a problem. I'll do that. So, let me ask you something though. So, I notice your hair growing very, very long. So, let me get you a little insight of what's been saying in the church. They say it seems like you have this concept of growing your hair fi turn Rasta like a Selassie, you say, and you like it turn bobo dread. You understand mi? So it's like how dem seh a Selassie you worship, and that's why you're not doing anything in the church. That's what the members dem say. So, you know. No, no, Pastor, nothing like that. The reason mi a grow mi hair is because barber things so expensive and a bare barber disease people dem a catch. So mi just cut out the di trimming thing. Yeah, well, I don't know, yuh know, but yuh look like a bobo inna church, so I don't know. Yuh hear, No, no, talking about Ellington, yuh hear? No, Pastor, mi nuh turn back. And mi hair nuh supposed to have nothing fi do wid mi worship, seh. Well, di same thing I tell yuh, that di church, same church weh dem talking about, same thing dem saying about it. All right, Pastor. That's all yuh want fi talk to mi about? That is all I wanted, sir. All right. I just want some clarity. All right, not a problem. And mi will see if mi can make a contribution. All right, Pastor? All right, sir. All right, yeah, man. Bwoy. Bwoy, mi a tell yuh, man. Mi go buy one curry goat round di road deh. Mi a tell yuh. Come like it a hot mi belly, man. Sorry fi yuh, yuh better go a doctor. 'Cause mi hear bout dat deh woman deh, nothing weh she look bout never clean yet. And yuh alone have running belly. Right now, sake a she, bout six somebody inna hospital. Different from dat, wah gwaan? Yuh know seh up pon di road deh mi a come go, yuh know, see if mi can mek nothing. So mi can. Anyway, when last yuh go a church? Church? Nuh bodda come to mi wid dem something deh, man. Nuh bodda come to mi wid dem something deh, man. Mi nah gi pastor my money, yuh know. Yeah? Eh, eh, hold on, hold on. Di two a wi a do di same job. A right yah so wi work. And yuh a tell mi seh mi cyaan tell yuh seh fi go a one church because yuh never go a church. Listen, mi know yuh nuh deal inna dem something deh, yuh know, but a time fi yuh change yuh life. Listen to mi, man. Police, yuh have police weh love God too, yuh know. Yeah, but my money nah go to pastor. I'm sorry. Yuh see mi? And a pastor yuh a give. Yuh nuh see di amount a Yuh giving it to di church. Yuh fi sow yuh seed, man. Yuh nuh see di big Benz weh di pastor dem a wear, a drive? Eh? And di congregation a tek bus. Dem not even waan carry dem own a church people dem inna di car. Because I'm not one of those church members weh di pastor dem not even help nobody nowadays. Mi nuh think a everybody stay di same way, yuh know. Yuh know seh mi hear bout one pastor weh deh do preaching online. And mi hear seh him good, yuh see. Mi hear seh him nuh haffi see yuh. Yuh just, like, go online and listen to him, and him wi send out him number, and yuh can call him, and him just pray fi yuh. And a bare things a gwaan fi yuh. A couple people mi hear a talk bout it, and one lady, mi go inna di market di other day, and di lady a tell mi seh di pastor name Jonathan Vassell. Dem seh a good, good pastor. Alright, dat nuh important, yuh know, man. Mi have more pressing issue than di pastor. No, but at least him coulda pray fi yuh, 'cause see it deh, yuh see yuh go nyam yuh woman curry goat and it a hot yuh belly. If yuh did call him now and get him number and pray fi yuh, yuh woulda good. It's food. All yuh do, yuh just, if him seh fi send some, weh dem call it, tithes and offering inna PayPal or whatever, yuh can do it. Dat a nuh nothing. Come like yuh nah hear mi a seh, yuh know. Mi seh no pastor nah get fi mi money. Yeah, but mi still haffi Any, most a dem encourage yuh. Online is scamming. Yeah? Oh. Scamming. Mi understand. But anyways, mi a come go pon di road, yuh know. If mi get Road? So yuh belly stop run. A lie. But anyways, as mi seh, if mi get anything, mi carry a likkle thing come gi yuh, right? Alright, alright. So inna a likkle bit. Just waan run off di place, man. If anything, yuh call mi. Nuh bodda go eat no more curry goat. Just easy yuhself. Yeah, man, mi good, man. Look more. Hello? Yeah, detective, what up? Wah gwaan? I'm here. Listen, yeah, man, a good, man. I wanted to talk to you about something. Seems that you're a detective and, you know, you're well involved, big inna di force and stuff. I want you to get somebody for me. To do what? All right, how should I put it now? In a desperation mood here, I need you to get somebody for me that can do almost anything. Just think extreme. Anything like what? What? Be specific. I need to know what you need to get done so I know the type of person to get. Just read between the lines. Read between the lines. Anything. Oh, all right, okay. You're supposed to understand what I mean by that. Okay, no problem, no problem. I'll get somebody for you. Right. Think about the extreme. All right? All right. Yeah. Okay. All right. All right. And get back to me, hear? All right, no problem. I will. Yeah, man. Desperation. Hello, Mr. Tyrese. Come here, sir. Weh yuh want, officer? Yuh don't speak to mi like dat, yuh know. Memba seh mi know yuh, yuh know. Yuh a jail bud. Jail a your house. So nuh bodda start. Know yuh a talk to mi. A officer call yuh, yuh know. Yuh go have respect. Mi have a job fi gi yuh. Mi nuh do nothing wrong, yuh know. Mi know. So mi nuh know why yuh. Yuh nuh do nothing wrong now. Mi serve mi time, yuh know. Mi know dat. But wi nah go through dat right now. Mi a tell yuh seh mi have a job fi gi yuh, and mi need fi get it done. Yuh understand? Yuh get dat? Mi hear. Don't worry about di job. Di job weh yuh a go do, a your description of doing dem kinda ting deh. Your description of job doing, yuh know. So, a nuh nothing new. If yuh get weh mi mean. A put yuh waan put mi inna trouble. Yuh nah go inna no trouble. Mi nah go back a jail, yuh know. No, yuh nah go a no jail. Everything done legit, man. Everything sort out. And mi have di link, and mi a line up yuh right now. Yuh understand? Fi do da job yah. Yuh know? Mi have a proposal fi yuh. But listen how it go now. Memba seh, yuh know, anything wi waan fi sort out, people like unu, wi get information from. Yuh understand? Yuh phone still a work? A di same number yuh have? Yeah, a same number mi have. Alright. Mi have a pastor bredrin weh mi a send yuh to. Yuh understand? Him need fi get some work done. And mi know yuh a expert pon dem supm deh. Alright. Is that all? Mi good fi go? Hold on nuh, man. Mi nuh waan yuh worry yuhself and stress out bout it, yuh know. Yuh already a go put Mi a go send yuh di information. Yuh already go put mi inna trouble. And di location weh him deh, and mek yuh know weh yuh fi link him. Yuh understand? Yeah. And get di deal done. Gwaan, man. Everything good. And mek sure seh yuh go, yuh know, boss. Mi hear yuh. Yeah, man. Oh. Wah happen, see mi? Deh, yuh know. Wah happen to di person mi ask yuh bout? How it a go? Mi done line up dat fi yuh, man. Oh, dat good, man. So, as usual, yuh know, tell him fi come check mi, yuh know, di usual spot. Same place weh mi know seh yuh always meet dem, deh mi tell him fi come. Everything legit. Oh, okay. Yeah, man. Alright, no problem, man. Dat sound good, man. But mi know seh, yuh know, mi trust yuh, yuh know, because yuh know seh a nuh anybody yuh a go bring come. Mi know seh yuh have your ting line off and everything good, yuh know. So, yuh know, mi nuh have dat fi worry bout, yuh know. See youth weh mi get? A real youth, yuh know. A good youth, mi a tell yuh. Listen mi. Dat deh part deh, mi nah worry bout, because mi know seh yuh have dat deh part deh lock. Yuh understand? Same circle. Yeah. So, a go start bigger now, man, because trust mi, yuh nuh know di ting set, man. I mean, anything weh mi mek yuh haffi get yuh cut, yuh know. And if not about, yuh know, yuh haffi get fi yuh cut out a it. So a so wi a work. Yuh understand? Wi cyaan stay so and broke and dead fi hungry, man. A wah day, man? A true. Inna dem di age, and dem least suspect call mi. Yuh understand? 'Cause a my stature. Yuh know, pastor. Yuh understand? So. Go want a ting, yuh know, yuh nuh have a ting can gi mi still. No? Right now, wah yuh mean, man? Ah, yuh know seh mi just get some donation from some church sister still, yuh know, so. Alright. Yuh want mi still? No, no, nothing much. It's about 20, 30. Mi a gi a 10 out a dis still. Dis must can hold yuh till mi see yuh again. Alright. Zeen? Thank you, man. Yeah, man, nuh worry yuhself, man. A work wi a work, yuh know. Yuh understand? Yeah, man, nuh worry bout it, man. Alright, so just line him up. Alright, likkle more. Yeah, man. Just tell him fi come link mi. Mr. Richard. How yuh doing, Sister Carla? I'm good. So, yuh stop going to church? No, yuh know, yuh know, mi nuh stop go church, yuh know. But hear wah happen. I used to attend a church, and di church burn down. From di church burn down, mi hear dat di pastor get some insurance money. So I was expecting di pastor to build back di church, and I haven't seen dat happen. So right ya now, mi kinda just stay home and focus pon worshipping by miself. So since you're not going to church anymore, you know I have a pastor and I'm trying to recruit some members into the church. We're trying to build up the church, you know. And he's a very good pastor, you know. So, which part a di church deh? So he doesn't have a church as yet. He's doing it online. So this is why we're trying to recruit some members to help build up the church so we can get as much members when the church is built. So question, what's your pastor's name? Yeah, man, Dr. Jonathan Vassell. Dr. Jonathan Vassell. Surprisingly, yuh know, mi a go tell yuh. Yuh memba mi just a tell yuh bout di church weh burn down? Yes. That's di same pastor. Oh. Pastor Jonathan Vassell. And him did have di church. And mi realize fi true seh him deh online a do him likkle ting and also, fi tell yuh honest truth, I have no intention of wanting to be a part of anything him a do. No, man, don't say that, man. He's a very genuine pastor. Are you sure he got the money? Because I don't see him as that person. I even donate to him to help build up the church. Do you have any proof that he got the money? No, mi nuh have no proof, but people a seh him get di money. Oh. So, mi nuh really know wah a gwaan wid him. But to each to his own. Only ting mi a go tell yuh seh, be careful. Yes, man, I will. And as I said before, he's a very genuine pastor. I don't see him as that person. Alright, mi gwaan do my likkle Bible study and sitten a my yard. Alright? Alright, you can free anytime to join, you know. Alright, yeah, man, take care. Yeah, alright. Wah gwaan? Young man, wah gwaan? Yeah, Pastor Jonathan. Yeah, man. Yuh alright though? No, man, mi good, but Officer Reynolds send mi, so wah gwaan? Well, I know who send yuh and stuff, but yuh come highly recommended, yuh know. I have a couple job fi yuh still. Yuh understand? Serious job. Are yuh up to di task? When seh inna mi job description, mi can deal wid it. Well, more than likely, 'cause she wouldn't send yuh come. Yuh understand? Well, first of all, the missions I'm gonna send yuh on, I call it mission. All right? Is non-violent. People who church and believe in church. Yuh understand? So, it's people who not really worry about alarms on dem house because dem trust in the Lord. That money? No, yes, man, money, don't worry about that, man. Everywhere mi a go send yuh, that lock. We not going on any places go do no likkle job, and we not sure, and we 100% sure that funds is there. Yuh understand mi? And yuh nuh haffi too worry, man, 'cause as mi seh, it's mostly mild-mannered people that believe that every likkle ting God can help dem. So, yuh know, yuh don't haffi even worry much about that. All right? But if it comes down to it, so mi haffi tek a life. No, man, it won't be coming down to that, man. No, sir, don't, But just want, we just want just don't even bother think about that. Don't even bother think about that. Just take that out of your mind. Don't even bother think about that. But anyway, the first job mi a go send yuh pon, least likely one weh yuh know, least expected. Mi haffi see weh yuh work, and then mi can put yuh to higher. Yuh understand weh I mean? So anyway, alright. I will line yuh up. Mi a go show yuh location, people, di house, everything. So when yuh go there, it's not a problem. Alright? Alright. Yuh sure yuh up to it, young man? Yeah, man, mi haffi do dis, yuh know, 'cause right now, if mi nuh do dis, mi a go a jail, yuh know. Even better. Yuh mek sure seh yuh honest in what yuh doing. Alright? Okay. Alright, come here, young man. Alright. Dis here is a lady, prominent lady inna di church. And look at her good. Alright? You'll never forget that face. Alright? Chain though. Yes, man. Alright. I'm gonna send you all the information to your phone. You have a phone? Yo, man, mi nuh deal wid di bird, yuh know. So how? If yuh want mi fi deal wid something, yuh just link mi. Anyway. We can't deal wid paper trail, yuh know. It's alright, no worry. I'll get all this information to you. But just look at the lady. This is her. Hold on. Which part she live? Alright, wait, wait. Alright, here's the address and stuff. So I don't have to even tell you much. Alright, you just go scout out the place and do what you have to do. Because you come highly recommended, that's it. Alright, 'cause mi nuh understand how you nuh have no phone fi tek all dem information yah. Alright, sir? Mm-hmm. Alright, cool. Alright. That's all. That is all. You do what you have to do. But this gonna be good for me, you know, 'cause this gonna keep me out of jail, right? This going to keep you out of jail. Alright. Alright? Alright, then respect your Yeah, yeah, yeah. I might even put it back in there. Sister Paulette and company. Nice to see you again, Pastor. We're Nice to see you. Nice to see you. You and your, oh, your sister, no? Alright. Oh, okay. Alright. You guys seems to not be doing bad here at all. Yeah. The place finished and everything. New car. What's up? What's happening? Huh? What's happening? I don't understand what you mean, Pastor. I mean, you know, I mean, for all the prayer I give you guys and the blessing, look what happened. I mean, I heard you guys won the lotto. Won the what? Won the what? I heard you guys won the lotto. I heard from good source. I heard through the grapevine. That's not correct, Pastor. It's not correct? No. Are you sure? Yes. So how comes you guys not on the live? What happening? Well, Pastor, to be honest, we didn't know we join another church, so we can't really be back and forth. Another church? Yes. I don't understand. How you mean you join another church? What happened to my church? The church, your I know the church burned down, but at the end of the day, you guys should come on the live. I don't understand. For all the blessings I give you guys, you guys telling me you're going to another church? That don't seem fair. We appreciate the blessings, but for now we need another place to serve God, so we decided that we'll join another church and, you know, so we can praise the Lord. So hold on there. So what about the blessing I give you? Eh? What about that? I don't understand. I mean, I need a church to be rebuilt, and you guys are here telling me that you join another church? I know for a fact seh you guys won the lotto, right? What about my church? I need my church to rebuild, and you guys are participating in another church? I don't understand why you keep saying that we won the lottery. Listen to me. What lottery? Listen to me, you know. Be careful, you know. Unu don't play with God. You know? I pray for you guys and make you guys reach where unu reach. You understand what I mean? No, it was your prayers that did this for us. Right through God. And listen to me. The Lord give it and the Lord take it. So be very careful. I don't really understand what Pastor is trying to imply. What I'm trying to tell you guys are very ungrateful. You guys, How are we ungrateful? Because Pastor, calm down. You were a part of my church, weren't you? Right. The church burned down and we need to rebuild the church. You guys are doing pretty well and you're not ensuring that the church is being rebuilt. We are doing pretty well because we work day and night to make sure that we have somewhere to lay our head. This has nothing to do with prayers. We appreciate the prayers that you did for us, but this was because you worked hard, very hard. All right. A that unu seh? All right, listen to me. As I said before, the Lord give it and the Lord take it. You see all of this? Unu can't bring it. Where unu a go, you know? Where unu go, unu can't bring it. So I expect you guys supposed to donate and build that church so we can spread the word. Anyway, as I said before, it's okay. It's all right. No, nuh worry yuhself. Don't worry yuhself. Wah tek di pastor man yah, man? Who's that? Wah happen, young man? What's happening? Wah tek yuh so long? No, but I wasn't long. I mean, I just hear a knocking. What's up? You all right? What you have for me? What? Merry Christmas. Whoa! Why you? What is this? You tell popcorn ring. Pastor, yuh tell mi fi go and go rob one old lady. Yeah, but she nuh have nothing. But you take him. You know you put all of these in the box. Why you put that popcorn ring in there? Mi never put in a box. Mi just tek up some things. No, but you never get any cash. Yuh send mi fi rob one old lady. Yeah, but dem just asking yuh have jewelry. I'm asking if yuh get cash. Yes or no? No. You sure? Mi have no reason fi lie to yuh. All right, cool. Not too bad still, but have to step up yuh game, yuh know, 'cause this. So we a go move from. Look like a real gold still. No, man, dem look real, man. I can look at dem and know they're all real, but actually, I fi go step up yuh game, 'cause if this we a go start with this a pace, it not gonna reach anywhere. Guess what happen? I have a perfect place for you. And I know definitely seh you do this one, it going even much, much better than this. 'Cause where I going send you, eh? Trust me. That's called a blessing in disguise. All right? I have a set of church sisters here. Sister Paulette and her sister. You know, trust me, trust me. When I send you on this one, it going to be all good. Believe me, I'm sure it. Okay? So I'm gonna do what? Give you the details like I did on this one. So the next one is gonna be a step up. All right? You sure you're good? Yeah, man, mi good. Mi just, mi nuh really waan do this, yuh know. Mi go a jail already, yuh know. Mi only a do this because the police woman seh mi go back, yuh know. Don't even mention that. Just do what you have to do and you and her sort that out, okay? All right. So you ready for the next one? Yeah, man. All right, which is great. But mi did a lie last time, yuh know. Mi have phone, so yuh can tek mi number. You just said to mi seh you nah lie to mi. 'Cause mi nuh like. You just said you're not gonna lie. Anyway, I'll get your number. Don't worry about it. I don't worry how mi get it, but I'll get your number. All right? All right. Yeah, man. So how my cut a go? No, man. This, I have to sell these. This is not cash. That is the reason why I wanted cash. And I ask you for cash. You said there's none. So this going to take a while to sell, and then you get money out of this. The next job I'm sending you on is definitely cash, so you definitely will get paid right away. But this has to be sold first. You understand me? You know the thing go, man. Mi hear what you seh, yuh know, Pastor. Your line of work, you're supposed to know this stuff. Pastor. Weh you want? Mi take out one of this and give you? If a that, yuh know. No, man, no, no. These are, I'll sell them. All right? Just make sure seh you just gym screech and make nobody really see you come. You never have to tired on the head, man, draw attention to yourself. Pastor. Huh? You go and go pray, and mi go and go do what mi a do. No worry, man. I will pray on it. 'Cause trust me, I know seh next time I gonna reap the benefit. We are gonna reap the benefits. All right? Take care. Long time mi nuh see Pastor Philip, so him never go on anything, man. My sister call her. She name Karen, you know. Something like that. No! No! Give me everything. Okay. No. No! Why you stop her? Jesus. No. Yes, I know. You know what I'm come to talk to you about? You hear about the old lady that got robbed round a Pullet Lane? You know seh kinda did deh hear one argument, man. But mi neva too sure, yuh know. That's a wicked act. Can you imagine? How somebody fi go rob a old lady like that? Hmm? Her pension money and whatever little jewelry she did have. That's, eh? Come on, man. Yuh cyaan see di senior citizens dem a waan fi do dat? A true, dem cyaan do dat. A hungry belly behavior dem deh, man. Dem cyaan do dem something deh. A wickedness. A coulda who really do dat? We need fi see if we can get some investigation pon it, yuh know. Because it might a deh get out a hand. And we haffi have crime under control. True, true. Yuh understand? Mm. Because we, yuh done know seh we haffi write up it, dem and di numbers dem and gi dem. Yes. Hello? Yeah, man, this is Detective Bradley. Round a Pullett Lane again. Alright, alright. Alright, I soon be there. Two girl round a Pullett Lane get rob again. And one get stab. So now we haffi go round deh and see what's going on around here. Wait deh, wait deh. Officer Bradley, yuh see right now, mi kinda tired, yuh know. Come nuh, man. And mi nuh like, certain time at night, mi nuh like go round, round, round. Mi a yuh par, man. Come on. Anyway, weh yuh deh seh to mi bout di stocky dem a seh? Mi nuh know weh yuh did a seh, cause Lef dat alone, man. Come on, man. We have bigger fish to fry, man. Di stocky dem, we will deal wid dat likkle more. Alright, alright, alright. Sister Carol. Good evening, Pastor. Finally, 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 I get di chance to meet yuh, yuh know? So everything alright? Mm-hmm. Why, I tell yuh, trust me, I don't know, but I have to meet yuh in person, and I'm glad I meet yuh in person. Yeah, man. Wow. Dat donation, substantial donation yuh made. And Pastor, fi tell yuh something, yuh know that is my life savings. What? Yes, but because I believe in sowing seed, and I know that the Lord will provide even more. Yes, man. Yes. Yes, I need a lot of more church people like you. Yeah. Oh my God, no, man. I tell yuh, man, di Lord move in mysterious ways. And him bless mi by sending yuh to mi. Amen. Right. Amen, sister. So I'm just saying that if yuh have any more friends, yuh know, yuh could tell dem could come and donate because we need dat church. Yes, man. We need dat church to get going. Most definitely. Yes, man. We need the church growing, you know? Wow, I tell yuh, man. And guess what happened? And you're gonna be the first I'm gonna show something. Oh. Right. Because of your, you know, generosity, I'm gonna show you the plan of the building. Look. This looks really good. Yes, and that's what it's gonna look like. Yeah. Probably I'm gonna name a little section there after you. Yeah, that would be very nice. No, man, but on a serious note, I'm really, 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 really glad and appreciate what you do. So, as I'm saying before, if you could get, you know, other church members are, you know, to come on board and see what we can do because we need it to be. Yeah, man. Most definitely, Pastor. And trust me, it's a pleasure meeting you. You too, and I hope that you pray for me now. Oh my God, you're always in my prayers and my thought. After what you did, Okay. You know, I mean, they said it takes cash to care and stuff, and, you know, even Jesus himself, you know, what is due to Caesar, you know, you give it to Caesar. So, in order to get this thing going, you know, we need the cash and we need the help. Yes. You know, boy, I tell you, man, I'm really appreciative of what you did. So, Pastor, even though I told you that it's my life savings, you know, I'll definitely give out more what I can give. Oh, my. And I most definitely get other church members and other church sisters also to contribute. The Lord will bless you. And sister, Amen. I am going to pray for you. Yes, Pastor. That whatever you give, you get double. Amen. You understand? Amen. Right. I'm gonna pray the Lord for you. All right? Amen. Yeah, man. All right, thank you very much. You're welcome. I'm gonna get going now. So take care. Yeah, man, it's been such a pleasure. Actually, it's nice to meet you in person. All right. All right, yeah, much nicer. Stay blessed. Yes, man. Take care, sister. Come on, come. Wah yuh have fi mi now? Yuh did good, man. Yuh did good. Wow. And this is all? A everything. Yuh sure yuh didn't tek anything out? Yuh know seh mi nah tek out none a him. Oh, because if yuh tek any, I will hear the report and I will know it is. Oh my God. Whoa. Mi a go get fi mi cut though. Of course yuh can get your cut. But yuh hit the jackpot this time, man. And yuh know, actually, earlier I had Sister Carol here. Yuh don't know is who anyway, so. But with all that put with this, so can reach a last job this? No, no, no. We don't reach anywhere yet compared this. No, no. Just forget about that. But Pastor, what happen? Remember seh, yuh know, we did have one deal when mi first start work fi yuh, yuh know. That deal expire, man. Forget about that. That deal expire. So if the deal expire, that means seh mi can stop then? No, no, no. It's renewed. Yuh have to continue doing, man. We doing good. Why yuh want to stop? Yuh know, so why yuh getting here? Eh? Pastor, mi mek my choices inna life, yuh know. Right. But yuh a one man a God, yuh know. We're all child of God. What happen? Yuh nuh think seh this wrong? So why yuh playing the conscience game on mi now? What is that now? Mi kill somebody last night, yuh know. A yuh weh mean the problem, not mi. Anyway. So that is why mi waan stop. Just, 'cause mi already see how this going, yuh know. You're right. Just focus on what we're doing here, all right? All right. Just hold this. This is your cut. And nobody saw yuh or nothing like that, and everything all right, okay? Our sister still alive, though. Why? Mi did haffi run. And a nuh like mi have no tool pon mi. A just one knife mi haffi grab. So yuh reach that stage where yuh had to tek a life, son? A yuh just seh mi nuh fi play conscience game now, so nuh bother play conscience game with mi. No, but at the age, yuh know. Anyway, let's just move on, all right? Yuh did good. All right, so, oh, hold on, hold on, don't move. Wait a sec. Wait, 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 wait. Give me there. Wait, wait. Hold on, hold on. I might just have to tek back a few because guess what? Detective Simone have to get fi her cut too. She can't get out of this. All right? So anyway. So yuh really, how much money yuh give mi? Don't worry, man. Count it, man. That is more than yuh can work fi all. All right? I'm going to give you a location and thing on the next job. Okay? Okay, sir? All right. All right? Yeah, man. Go on, man. We're doing good. We're doing good. Yuh fi change yuh ways, though, yuh know, Pastor. Yuh still coming back with this? What? Listen to man. Just go on. All right? But all those creatures in your head. Yo, don't move, don't move. Give mi everything inna yuh pocket. Give mi everything inna yuh pocket and hurry up, nuh man. Stop move so slow, man. Is that everything? Yes, yes, mi boss, everything that. No, nuh bother shoot mi. Yuh nuh have no money? No, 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 nuh shoot mi. Don't look pon mi, yuh know. So, yes, Mr. Richard, what's the issue you have in here now? Officer, since night mi a bring out some garbage and one man just run up pon mi and stick mi up and just tek weh mi bank card, tek weh all di money mi have. At di gate? Yeah, mi did a empty some garbage out a mi gate. So, where yuh seh yuh come from? Pullet Lane mi live, officer. Pullet Lane? So, let mi get this straight. You was out by a gate, emptying the garbage, and a man walk up to you and rob you? Yes, officer. So did you see his face? No, officer, mi never see him face. Back did turn. Your back did turn? Mm-hmm. So you don't hear the voice, you know? Tell you the truth now, officer, I was so nervous, mi not even remember how him voice sound. So about much money you think him? Probably around 15,000, officer. 15,000. And him tek mi card. And mi So, what dem a go do with the card? No, officer, but seh people can use card shop online and something, you know, officer. So mi haffi probably go inna bank a morning, go mek dem check dem card dem. It is quite strange, you know. You sure it's not you doing the robbing? Because a lot of robbing activities has been coming up on my desk, and every one of them seems to link. So, officer, you mean fi come tell us seh mi get rob, and mi come and a report it, and you ask mi seh if a mi a do the robbing, officer? What I mean, you come in here quiet. You don't look like somebody weh get robbed. So, officer, somebody weh get robbed supposed to look a certain way? Well, not so quiet. And anybody can come in here and come seh dem get robbed. Even the thief, sometimes you don't even know them. So, officer, you can identify a thief when you see him? Officer, I am the victim, you know. I am the victim. I don't know nothing about no robbery. A matter of fact, a nuh mi alone inna di community a get robbed, you know. You know how much people get robbed inna di community? Di community never like this, you know. Up to one of mi church, mi first time church sister. Dem kill her. Remember, you know, I don't live in the community, you know. It's unu live in there. And unu know the thief dem from dem growing up, coming up, right? And then all of a sudden, unu never want fi seh nothing, but as soon as you reach on the gate, you come fi seh something now, eh? So, officer, you a go help mi or you nah go help mi? Well, no vehicle nuh deh yah, you know. So mi can't go do no likkle patrol and mi one day tonight. And mi can't use mi personal vehicle pon government work. So, mi only can tek that likkle report weh you give mi and lodge it inna the book. Question. I see you mention about a church sister and a church. Which church you go to? Tell me more about this church. Well, officer, presently I'm not going to any church right now, 'cause the church I used to go, Pentecostal Tabernacle, it get burned down, and the pastor, who is Pastor Jonathan Boston, he's now doing online service. So, no, mi nuh really a go a no church right now. Online service, what's that? Him a preach on the internet. So, based on everything, you know, and all the investigation that I've been doing, right? It seems like all the people here have something in common. They all go to the same church. Right? What you seh the pastor name again? Pastor Jonathan Vassell. Jonathan Vassell. So, officer, so weh yuh seh I do? 'Cause mi at least love fi somebody follow mi and drop mi back up a mi yard. Sorry fi that, you know, mi boss. Mi nuh have no vehicle here, you know. And mi can't use my personal vehicle do government business. Alright, officer. So if a nothing, mi come back a morning, or if when yuh get driver, unu can pass through, unu pass through. If anything, you call we. You understand? If you see anything suspicious again, you call we. And Alright, officer. You understand? Alright, sir. Just be safe, man. Anything, you call 311 and make a report. Wah gwaan, yuh just reach back. Mi tired, yuh see. Mi seh one time mi cyaan stand him, man. Mi nuh like when dem put mi and him fi work together. Dem put mi pon one location, mi seh, a bare things a gwaan pon di road and di man deh gweh lef mi every minute. Now him just carry mi bout him a go drop mi off yah so, cause him a go a rum bar. Mi cyaan bother wid him, man. And when yuh have somebody fi go check? A so dat di man deh stay, man. When him drive di car, yuh know, man, him nah put no gas inna it, yuh know. No gas. Him just drive up here and go link him. Him just drop mi off yah so and chat bout him soon come back. Mi cyaan bother wid him. Yuh know seh mi a talk to Sergeant Lewis bout him, yuh know, because But yuh know seh, mi nuh cut yuh, yuh know. But something strange has been happening, yuh know. Round a Bullet Lane. I got another report earlier. Another robbery. Bout which lane? Bullet Lane. Yuh know seh mi did waan talk to yuh bout something, but No, man, but listen to mi now. Di person come mek a report. Seh him deh outta him gate and him get robbed. A lie. And it's so coincidental that all a di other previous robberies, when mi connect di dots to di I's and di T's, all a dem link to di same church. So a coulda which church dat? Di church dat got burned down, down by di White Road. All di members, di past members, seems to be getting robbed. And so far, only person we have as a likkle interest is di pastor. 'Cause him a di only one weh nuh get no rob. And it just strange. Hold on deh. Officer Bradley, a Pastor Jonathan yuh a talk? Jonathan Vassell. Jonathan Vassell, right. Yuh know him? Yuh know seh mi nuh really know him. But guess what? Mi hear people talk bout him, seh he's a good pastor. And I don't believe that that kinda pastor would involve in such a cruel thing like that, yuh know, burning down people church and robbing people. Why yuh think that? No man, dem deh kinda man deh, when mi see dem, although mi nuh know him like that, mi look up pon dem pastor deh, yuh know, more respectful as a big elderly man weh come fi teach yuh di right. Dem man deh won't do dem something deh, man. Mi nuh believe that. Yuh mad? It's di same thing dem used to seh bout Mister Smith. And look at, look, look. Mister Smith is a thief. You cannot compare wickedness with what? Righteousness. Yuh know what mi mean? Officer Bradley, listen. Pastor Smith a criminal, a big time thief from long time inna him wrongdoing. Yuh cannot mix up Smith wid Jonathan. A two different pastor dat. Two different personality, two different thing. One a good and one a seh bad. So, mi woulda seh Jonathan Vassell is di good one. I don't believe he involved in any wrongdoing. Why di people dem would seh such a thing like dat? So, weh yuh a try fi tell mi seh unu have him as suspect? We never seh we have him as a suspect, yuh know. Oh. But I just seh I find it quite strange that all di members, that di past members, di church got burned down, I get that. Dem start go to other church and thing. And dem, they are the ones being targeted and being robbed. Eh? Officer Bradley, mi think yuh getting dis thing wrong. So wrong. But listen to me. I'm gonna get to the bottom of this. And I'm gonna do my investigation. Any information that this pastor is doing these unscrupulous stuff, I'm gonna lock him up myself. Which one of di pastor yuh talking? Smith or Jonathan? Di one down by di burn down church. Oh. Because it's not right. I mean, mi believe inna peace, yuh know. Listen. Mi and yuh working together. We a squaddy. Mi nuh want yuh get dis wrong idea inna yuh head seh mi a tek up fi a person, yuh know, weh mi nuh know. Mi only hear bout him. I never see dis man before, I don't know him. Mi only hear seh him name Jonathan Vassell. But di way mi hear people talk bout him, it sound like a one good person. So mi nuh want yuh judge him wrongfully and go lock him up fi something weh him nuh guilty of. All dis burn down church thing, mi nuh think him do it. Alright, alright. I think it's dat Smith, a him doing all a di wrong thing and mek it a fall pon di other pastor dem. Alright. I get dis package here. Give it to di prisoner there. Somebody, someone. Who? Weh di prisoner name? Whole heap a dem in deh, yuh know. Puppy Don. Oh, Puppy Don. Yeah. 'Cause mi nuh know why dem don't license di bike dem. Why? Yuh can run taxi and a carry four or five somebody pon di back a di. And then di other day, mi talk to him bout di helmet thing. But through mi know him, mi just give him a chance, yuh know? Alright. Okay, Puppy Don! Get something fi yuh, sir. Wow. Wow. Inspector, man, what's up? How you doing? I'm here. Yeah, man, I'm here. Okay. Well. So yuh seh now? I have something for you. Look at that. Why, that young man deh seh mi not doing bad, yuh know. But, unfortunately, you must have heard recently, he told me that bwoy, he had to somebody, unfortunately. You understand what I mean? Unalive somebody. Right, thank you very much. So, I don't know this thing a going on, because how long we can continue with this, because that nuh look good. Mi never expect seh, because a church people, and mi expect seh that wouldn't happen. So, I don't know. Alright, here I know. Dat a one a di main thing why mi come to yuh. A nuh money. Mi know yuh call mi fi money, man, but mi, even if mi did have something else fi do, when mi coulda mek di money wait, mi definitely haffi come through this, because my squaddy hear bout it. Hear bout di, oh, okay. Bout di unalive person and your church involved inna di investigating thing. So dem have you as a suspect. Me? Yes. How dem fi have pastor and a suspect? No, listen. Mi nuh understand that. How dem fi suspect me? Yuh haffi understand, di police dem just a do dem work, but yuh know, even though a my job too, yuh know, yuh a do your thing, di two a wi a friends, so mi haffi kinda gi yuh a likkle link weh a pon di low down weh a go down. Yuh understand? So here yah, your church people dem, yeah, name end up inna it. So all a di thing dem weh a gwaan, most a it a fall fi yuh church. So yuh haffi be careful. Oh. Yuh haffi be careful a wah a gwaan, because if, listen, dem have yuh as a suspect, yuh know. And dem can look pon it seh yuh life inna danger same way. So yuh haffi be careful. Yes, I Mi just a gi yuh a likkle low down pon wah a gwaan. I understand what you're saying now. So be careful. So because actually everything that's happening that are former members or members of the church, dem pinpoint that. So, yes. Bwoy, wi nuh easy, yuh know. Your name head di list, your church name worse a head di list. Oh my God. A yuh dem have as di culprit, so right now. Not culprit, but yuh know wah mi mean. But anyway. Dem just have fi yuh name pon top a everybody else name. Seh a yuh involve inna all a dis. Hold on, man. Yuh nuh have any way yuh can do a thing and divert to somebody else? Yuh big up in deh, yuh know. Yuh cyaan just, yuh cyaan do something and work pon something. Even if mi haffi gi yuh some more, but try and divert di attention off a mi. Hold on deh nuh, Pastor. Pastor, hold on nuh, man. Yuh know mi can do it, yuh know, 'cause something weh mi do fi yuh already so many time, but yuh know most a di time yuh haffi be careful of what yuh doing, because a problem, yuh know, but mi know fi get it done still. Alright, mi a beg yuh. Just try see yuh can divert attention off a mi, because yuh know, it nah go look good 'cause mi a pastor. Everybody trust inna mi, have faith inna mi and all dem stuff deh. So if dis come out yah now, yuh done know. Just see wah yuh can do fi mi. Mi will pay yuh. Mi will gi yuh more money. Mi double yuh money. Alright? Just see wah yuh can do fi mi. Alright. Alright? But wi a gwaan good. Wi a gwaan good. But in case dem come and check yuh, yuh know. Yeah. Yuh done know if yuh seh already, right? No problem. Don't worry yuhself, man. It's alright. Mi Because mi definitely know seh dem haffi come a fi yuh yard. No problem. Mi prepare fi dem. Be careful. Alright, alright. Alright. Yeah, man. I don't feel like eat this stolen kulcha again. Bredda Richard. Hey, wah gwaan, sister? How are you? Why, mi wish mi coulda tell yuh seh mi good. Well, the reason why I come to visit you, I heard that you got robbed. I'm so sorry about that. Bwoy, sister, mi a tell yuh, mi a tell yuh. Mi nuh know, mi nuh know a since when di community get so violent. Yeah. I don't know since when di community get so violent. Right now, mi just waan wipe off mi bicycle and hurry up push in and go in before night come down, before nobody haffi come rob mi again. Yeah, man. And di worst part bout it, dem thief mi credit card, dem tek away likkle money weh mi have. Dem all go online, go tek off some a mi money by buying things. Wow. So right now, yo, I truly don't even know. Wow. Honestly to God, I truly don't even know. Man. And mi nuh know if yuh hear seh Sister Paulette, dem rob her too, yuh know. Dem rob her and kill her sister. Wow. That's really bad. I didn't heard about that. Yeah, man. So I will keep you guys in my prayer. And also I will reach out to Pastor Vassell and let him keep a online ceremony, go live and see if we can get some donation for you guys. Well, wish you all the best with that. All right, thank you very much. And take care, you hear? Yeah, man. All right. So yes, Mr. Vassell. Jonathan Vassell. Can I ask you a question, sir? What's your name? Mr. Vassell. Let me ask you something. I am the police, you know, and my name is not important, you know. No, but you should tell me. You have to identify yourself. You're the police, but I'm asking you your name. It's just one simple question mi ask you. Detective Bradley. All right. Mr. Bradley, why am I here? Why am I here? Well, Mr. Vassell, you heard about the heap of robbing that has been going on in your community? I heard about a spate of robberies that has been happening, so, I mean, what does that have to do with me? And you know any of the people that has been robbed? I mean, I've heard of a couple of people which I know personally that I've heard that, you know, unfortunately, you know, they're, you know, involved in some, you know, robberies and stuff. So what still what that has to do with me? What it has to do with you? Well, it's quite strange, you know, that I have several people that has been robbed, and it's all linked to your church. And you mean to tell me that you don't know anything about it? Listen, sir, my church is no longer, right? My church has been burnt down by maybe some hoodlums, which I think some former hanky-panky, and I am doing online churches. So I don't know what you said from my church. My church is no longer exist. So let me ask you. What burned down the church? Fire. What else burn down the fire? What else? Obviously a fire. What caused the fire? What you asking me for? You're the police. And up to now, I don't hear nothing. But my church burned down and then that's it. But you guys seems to not do anything, so how comes you don't know? So if you don't know, how I going know? Listen to me, man. A lot of you pastors, you know, has been doing a lot of unscrupulous stuff, you know. And let me tell you this, you know. Don't think I don't hear about the insurance money that you got for that fire, you know. So if the place was properly insured, the place burned down, what you think happened? Do you think seh I mean, I should get insurance money? Yes or no? Why should I insure it? For that purpose. Right, so what happened? You burn it down to get the insurance money, right? What did you just say, sir? You heard me. You heard me. Did you say I burn down? Listen to me, man. You have to be careful what you say, you know. Be careful what you say to me. All right? Those are strong words you're using. That you said you. You're accusing me of doing something, sir? Listen to me. Mi nuh business who you want be, you know. It coulda be the Pope, the pastor, anything. I don't care. I'm doing my job. Yeah, but you're accusing me. I can sue you, you know. Listen to me, Mr. Vassell. All I'm saying is, it's just strange fi see a just your church members dem alone inna the community a get robbed. All a this a since your church burn down too, you know. Well, So that nuh look right. I think you should. Except the pastor, the head of the church, the person that has been leading the people. Well, maybe I'm next. And maybe I should go and investigate other members. Okay? So why you having me, a man of my stature, a pastor, you bring here as a suspect? Come on, man. You should need to have your head examined, man. Look, huh? Alright, so. What? Look at it. I'm here sitting in front of him. Pastor, police. And yuh here questioning me. Look at me, pastor. So yuh don't heard about Mr. Smith then, right? So you're trying to tell me that Mr. Smith, him a, so don't even bother bring him, 'cause I don't know how comes him come inna this conversation, 'cause he's well out of this league. I work for God, right? That man above yuh see there, he's the only one I answer to. All right. Mr. Smith is answer to the devil. All right, listen. All right? Listen to me. Since as Mr. Smith work for the devil and dem ting deh, make sure seh you are protected by God, yuh know. 'Cause Always. when those hoodlums come for you, I can't save you, you know. I do not fear anything. I have God as my protector and my savior. All right? I only answer to him. Him only. I pray to him daily. I think you need some prayer too. You want me to pray for you? No, man, mi good, man. Okay. Mi good, man. No man can't pray for me, man. All right. Don't worry yourself, 'cause you like you need prayer. Listen, me, man. I mean, I really don't like the tone coming down here. I mean, I come here expecting that there, you know, you come to me with just some little bit of, but I think you're being a little bit harsh towards me. I'm the minister, you know. I'm the pastor. All right? Listen, it's my work I'm doing, you know. Yes, but you just have physical aggression towards me. I don't know. It just strange, Mr. Vassell, that all a di people dem weh a get rob inna di community since when a fi yuh church members dem, Mr. Vassell, and it just nuh look right. And if yuh continue feel like yuh waan come, 'cause you're a person of interest, yuh know. It's only you alone nuh get robbed. So I might just remand yuh here. So di best thing yuh do, I would suggest yuh to do, is look out yuh eye dem, right? 'Cause it can be you next. Right. And I can't save you. I have no problem. I'm not scared. I walk with the Lord, as I said before. So whatever it is, I shall face. Anyway, let me ask you something. You finish? Just hope, Mr. Vassell, that you're not involved in this. All right? Because let me tell you, you coulda be di big nose prime minister or anything, you know, but let me tell you this. Mi nuh frighten fi nobody. Crime is crime. And it go all across the board. Right? All right. This is not one of dem likkle hungry belly police, you know. All right. Let me make that clear. Bwoy, I'm sorry, we never have that pon record of you saying that about our prime minister, you know, because trust me. You know, actually, you know, not come fi you, you know, as a police. You understand? Take care of yourself, Mr. Vassell. No problems, I have no problem. All right? Walk good here. Always, man. I walk good and I walk with the Lord. All right? Just nuh bother mek mi haffi mek yuh walk inna di cell block. No, man, don't worry about that. And you should join me live, you know. No, man. You should join me live. Mi nuh give mi money to lazy people, man. It's all who a sit down and collect money. It's all right. And sit down, yuh waan go drive big Benz and yuh congregation walk and tek bus, eh? Look fi di GLE weh yuh drive. Pastor Jonathan? Pastor Vassell? Who is that? It's Carla. Oh, oh, hi. Yes. How you doing? I'm good. Good evening, Pastor. Yes, man. How are you? I'm good. How are you? How are you? I'm okay. How is things? Everything is all right, man. Okay. I don't even have to put on slippers. I'm not going anywhere. You want to have a seat? Yes. So, Pastor, I didn't come to stay long. I'm not sure if you know Brother Richard. Brother, yes, man. I know Brother Richard, man. Yeah, he used to go to your church back then before the fire. Yes, man. Yes, man. I know who. Yes. Yes. So, you know, I heard that he got robbed. What? Yes. He got robbed? Yes. Lose everything. And that's not even it. Sister Paulette was robbed also, and her sister was killed. What you say happening? Yes. In here in the community. You know, I don't know what's happening. I didn't know all about this. Yes, man, it's getting out of hand. So how comes mi nuh hear dem things here? Are you sure? Yes. So, because it's getting out of hand, we need to pray for the community. Sure, sure, sure. And also, Most definitely. Yeah, and also if you could keep a live ceremony not only praying for the situation or talk about it, but to see if we can have people help and donate to dem to help dem. Hold on, hold on, hold on, hold on. Wait, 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 wait a minute. So yuh want mi to use my life to gravitate people for donation? Yuh listening to yuhself? Yes, Pastor. Remember that you're a pastor and you're a man of God. Yeah, but no, hold on, man. Listen. I open that platform there to help rebuilding of the church. All right? I mean, unfortunately, if dem want help, dem probably haffi go do dem own thing because that, yeah, that is definitely to rebuild the church. No, Pastor. That's the only purpose. That is the reason why. The church is for the people, not you. The church is for the people, for dem to come with at their weakness to get help. Listen, I can't take my hard-earned, I mean, sorry, the church money to help. Dem have to help demself. Pastor. The church has to be built. If I go and donate money or the live and give for dem, when is the church gonna build now? Tell me now. When it is gonna be built? Pastor, I'm not saying that you should use the money and give to them, but try to help them. Especially Sister Paulette, she's going through a very hard time. Mek dem build dem own life. Pastor, I wasn't expecting to get this information from you. No, but I mean, yuh know, yuh haffi help yuhself. Look how I help myself to try and get this church up. Let dem too and try and help dem get demself, man. Yes, Pastor, but you're a man of God. You should be trying to help others at their lowest. This is why it is called church. Yes. For us to come to you, come to the Lord for help. Well, mek dem go to the Lord. The Lord probably can help dem more than I can help dem. Pastor, because I can't allow to do all of this where I need the church. I need the church. That is my number one objective. I need the church. They have to go and help demself. Pastor, the way how this sounds, I don't think that I'll be donating to this church anymore. What? I'll be going to Pastor Ricketts' church because at least he shows that he cares about his members. You can't say that. Without his members, his church, without your members, the church is nothing, Pastor. No, you can't say that, man. I mean, just, you can't do that. You can't say that. No, Pastor, I'm very disappointed in you, Pastor. I need the donations, but we need a church. No, Pastor, I'm very disappointed. I'm very, very disappointed. And after from now, I won't be coming to the church. I won't have anything to do with the church. Have a nice day and I hope the Lord bless you. I'm disappointed. Listen, man, when yuh nuh see problem with you church people? People in this church, unu love to judge. Every little thing unu seh, unu church sister this, church brother that, and what if I was to get up and judge? Look at you. Eh? You come with those rings in your nose and those piercing. And what if I was the one that come and ridicule you? The Lord said you should come as you are. Yeah, but you come as you are with all those words. What if I was to come up and say, "Boy, she have all this piercing and all"? I don't do that. I don't judge. Eh? That same Richard there, him turn bobo. I don't say nothing about that. You understand? That is the problem I have with you church people. Unu need to just stop everything, you know, church this, church that. Unu need to stop it, man. Unu need to stop it. You understand? You know, this shows me a different side of you, Pastor. And I hope the Holy Lord bless you. No, man, the Lord is blessing me. The Lord is always blessing me. You know, mi ask you something. You read the Bible? Yes. You read the Bible? Yes. All right. You know what Proverbs 13 verse 22 says? All right. The wealth of the wicked is laid up on the righteous. Okay? I think that you should take that Bible verse in consideration. All right. Just you go and you read the Bible. You don't even know your Bible. You coming to church every week. Everybody coming here, they're having problems. Everybody ending up on my yard. I going to fix your business. Hello? Pastor. Hey, what's up, son? Wah gwaan? Weh yuh want? Yuh know seh, actually, I have another work fi yuh, yuh know. What kind of work? Yuh mean what kind of work? Yuh done know what yuh do already. And actually, this is not a robbery this time. I want yuh to go a little more, yuh know. Yuh understand mi? Pastor, Pastor. So, after yuh mek mi rob a bunch a church people, Careful with yuh a come really tell mi seh yuh want mi kill somebody now? I did not use that word, sir. I tell yuh, yuh know, over and over, seh when we talking on the phone, I don't need yuh to use certain words. So So yuh want mi dash yuh some money? Oh God. Mi seh don't use what you, when I say extreme, yuh know what I mean. Alright? Alright. But Pastor. Right. Mi can level wid yuh? Yeah man, go ahead. This can be last year. Listen, my man, there's never a last of anything. Life goes on, things goes on. You might never know. Alright, anyway. Just Pastor, listen mi now. Police, yuh know, see pon di news seh police a investigate. And plus, somebody dead. Dem go put one and two together, seh either mi involved or yuh involved, yuh know. Well, don't worry this time, alright? Don't worry. We just have to do this one. This one has to be done. And we go from there. Alright, son? Alright. Alright? But yo, this a last job still, yuh know. Mi serious now. Whatever. Alright? Okay. I soon call yuh back and get details. Alright. Listen dat. Two ring and then it chip out. Is wah him do? A block him block mi? Tyrese, I've been trying to calling him from ever since, and I'm not getting him. Same procedure. So you're not getting him either? Mi call him about a million time. And all now. Yeah. Straight voicemail. All now, mi nuh get no answer. I'm a bit concerned now, yuh know, because guess what happened? Him can block yuh, yuh know, and change him SIM card. Yeah, actually, the last time we spoke, yuh know, I asked him and tell him that I have some work for him to do. And he was so reluctant. Is that him just saying that this is the last one? I didn't like how him sound. So I don't trust that call I made with him, that him just a sound, yuh know, him sound a way, yuh know, him probably switch or something. Anything possible. But yuh know him, so yuh think him is that type of person? Well, sometimes yuh believe seh yuh know di person, yuh know, but yuh nuh know dem fully, yuh know. Yuh only know dem part way. After dat, yuh see dem true colours when it too late. Bwoy, listen to mi, yuh know. Yuh know seh he has now become a liability, yuh know. So yuh know what happen? Yuh know what happen? Yuh gonna have to get rid of him now. Because if him know our inner runnings, there's problems for us. Yuh have to do that. Mi nah if and but if mi fi do it, yuh know, mi done know wah mi a go do already, yuh know. Well, I'm glad yuh see that. I'm glad yuh know. 'Cause trust mi, we can't allow him to be running around loose and behaving like this. I just don't trust. I just don't feel comfortable. Something is happening. 'Cause right now, anyhow mi nuh tek up dis inna my hand personally, straight jail. A nuh yuh alone a go inna problem, yuh know. Mi a go inna problem too, 'cause dem a go seh mi shoulda know better. Well, we can't allow this to happen, so yuh know what yuh have to go do. All right? I don't need to say no more. You know what you're gonna have to do. Don't say a word. I will deal with whatever. I know I can count on you. All right. I know I can count on you. Yeah, man. All right, chill. What is this? Officer, mi have some information, yuh know. What kind of information? Lean up, man. Lean up, man. What kind of information? A mi and yuh alone go hear dis. Bredda, mi and yuh a one thing, so police station a come inna one. No camera deh, yuh know. What kind of information yuh have? Alright. Somebody shoot offa mi. But wait, but before mi give yuh di entire story though, more immunity. Immunity? Yeah, like if mi tell yuh weh mi a go tell yuh, mi nuh waan go a jail. Yuh understand? So, mi haffi know what it is, 'cause if it's not something giving yuh immunity, yuh can't get in. But officer, mi life endangered. And mi do some things, but mi waan mek sure seh mi nuh go a jail. Yuh understand? So what kinda things yuh do? Because mi can't help yuh if yuh nuh tell mi sensible something, yuh know. Alright. One officer name Officer Reynolds. She put mi pon one job. She link mi up wid one pastor man. And yuh hear bout di robbery dem weh a go on inna Pullet Lane? Yes. Alright. Here we go now, yuh know. Di pastor, one pastor, I think, weh him name again? Some Jonathan something, and Vassell, Vassell. Yeah, yeah, him. And him basically send mi pon some job, him call it mission, fi rob some church people. So all a di robbery dem weh a gwaan, a mi a do it. But wait nuh, man. Him did a force mi fi do it though, yuh know. Yuh understand? Officer Reynolds, mi nuh know weh she between, but she put mi fi meet him, yuh know, and then him send mi fi go rob di church people dem, yuh know. Yuh understand? And then all a di money weh mi a thief, people dem weh get killed, dem something deh, basically, yuh know, all a di killing dem weh a gwaan, all a di robbery dem, a mi a do it, yuh know. But a him hire mi fi do it, yuh know. And so, and Officer Reynolds involved? Yes. Dem a some friend or something. And today, because him a call mi whole day, yuh know, 'cause him always call mi fi go rob di people dem, yuh know, and send mi location and everything. Mi have di proof, yuh know. Mi have di proof. Alright, yuh see, like, him a send mi location, di time, and everything, and di person. Yuh understand? So now, all this time, Officer Reynolds involved inna this? She involved. And today, because mi nah tek dem call, yuh know, mi block dem number, yuh know. Because mi tired a this. Mi never born fi rob people, yuh know. Although mi go a jail still, yuh know, before, yuh know. But mi nuh born fi rob people and go a jail again. Calm down, calm down. Yuh just have Hear weh mi a do fi yuh now. Zeen? 'Cause a long time mi waan crack this a case, yuh know. This is a very big case pon mi desk, yuh know. Yuh understand? Yes, sir. And this is very good news. But mi cyaan go let yuh out. Wait, wait, weh yuh mean yuh cyaan let mi out? Yuh cyaan go away wid all a this information. No, man, officer, mi tell yuh this, seh yuh can lock dem up and let mi go. No, mi nah no rights fi dat. And so yuh testify right yah so already. So mi haffi go bring yuh in front di court and di judge. No, man, mi never want. No, no, wait, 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 wait. Calm down, man. Mi ask yuh fi immunity before mi do this, yuh know, man. Listen, yuh shoulda think bout all a this before yuh mek di pastor man convince yuh fi go do foolishness, yuh know. Yuh understand? And not because yuh come tell mi now. If di judge nuh feel like a seh fi grant yuh nothing, yuh know, mi sorry fi yuh, yuh know. Officer, life yuh a look pon inna jail. Mi ask yuh fi immunity. So weh yuh want? Yuh see, as long as yuh can testify all a this information yah, mi will put in a word wid di judge and mek sure seh yuh deh pon di right track. Yuh understand? But even one 6 years yuh haffi just go fi it. No, man, mi cyaan do no 6 years, officer. No, man, mi cyaan do. Yuh know wah? Mi a go a mi yard, yuh know. Go, go, what? No, sir, no, man, yuh cyaan do dat, man. Yuh cyaan do dat. Big up, man, just come stay around this. No, man, yuh cyaan. Until we sort out, officer, officer. No bodda mek it hard pon yuhself, yuh know. No bodda mek it hard pon yuhself. Wow. Fresh off a di street, yuh seh yuh nuh get nothing. Bwoy, mi wish. Wish something did happen fi mi and yuh. Yuh nuh know seh just likkle while mi shoot off a one hoodlum, and di hoodlum escape inna some nearby bushes. Wah yuh a seh to mi? Yuh go haffi help mi ketch a bwoy deh, man. Da bwoy deh a real criminal. So, when di bwoy see mi, if yuh waan see a bwoy tek off inna di bush dem, yuh know. Which part yuh a? Petersfield, man, inna some bush. Mi nuh really know dem place deh, yuh know. I just drive, mi deh drive fast fi go check somebody, yuh know. Mi not even know weh dis somebody live, 'cause call mi haffi a call dem, dem a direct. Then mi go see bwoy a come pon one road. Wanna pull it lane? Mi just know seh a Petersfield dem call deh so. Mi nuh really know deh so. From di bwoy see mi, di bwoy just start run. And guilty a something. One fat bwoy inna one blue shirt. Officer Bradley, yuh hear mi? A serious something dis, yuh haffi go help mi ketch him fi real, yuh know. No, mi ask fi di fat bwoy inna di blue shirt. Yeah, man. A too much things da bwoy deh deh do and a get weh. Wow. But still, yuh know, Miss Reynolds, a long time mi know yuh still, yuh know. And yuh know seh a long time mi deh pon yuh case wid di pastor down deh so. And heap a things dem weh him a gwaan wid. And, yuh see mi? Mi close fi breaking di case. Yuh understand mi? Yeah, man, hurry up and break it. Mi a tell yuh seh, it's like, mi glad yuh come. Because all dis time mi never know seh a yuh set up all a dis. All weh a gwaan yah, that's why yuh buy all new car and something. Officer Bradley. Eh? Officer Bradley. Officer Bradley. Weh yuh a talk bout? Yuh a judge mi wrongfully, man. Mi a squad, yuh know, wi work together. If mi even did involve inna dat, yuh shouldn't a seh nothing bout it. Yuh coulda just beg mi a thing. But nothing nuh gwaan, man, nothing like dat. Mi nuh involve inna dem deh foolishness deh. Yuh mad, yuh think mi waan lose mi job? Alright, let mi go, let mi go, let mi sign in around and stuff here, because some a dem a come in from a different shift. Yuh know seh, Officer Bradley, weh fi yuh gun deh? Why mi haffi pass it? No, man, just give mi few minutes. So, mi a come off a duty now? Yeah, man, I done fi night. Done fi night. So yuh seh, when yuh come back a work, yuh help mi ketch di bwoy? Alright, so hear wah a gwaan. Di bwoy deh run, di bwoy, wi have di bwoy under witness protection, yuh know, testify seh yuh and Mister Vassell was di one who orchestrated all a dis thing. So, hear wah a gwaan now. Yuh haffi just reprimand yuh and mek yuh get a date. Yuh understand? Man, so hear wah a gwaan. Mi cyaan believe Miss Reynolds seh yuh involve inna all a dem a sitten yah. A judge yuh a judge mi wrongfully, yuh know. Officer Bradley, it look like a long time yuh nuh trust mi, yuh know. Mi nuh involve inna dem something yah, yuh know. Mi tell yuh long time seh di pastor nuh do dem something yah. Alright, so hear wah a gwaan. Mi a go mek yuh get a court date and thing. So mi cyaan get no self bail nor nothing? No man, no man, dis a serious matter. Yuh nuh see how much people dead and something. Yuh broke mi neck, sir. No, yuh broke. Yuh squeeze on dis so tight pon mi, and yuh think mi and yuh did squaddy and co-work and friend and everything inna one, yuh know. Well, mi uphold di law, and mi a nuh one a dem likkle corrupt police deh, yuh hear? Alright. Alright, yes, my people. Welcome back to di live, man. Welcome back to di live. Alright. Anyway, I see donations coming in, people, but it's very slow. You need to put a lot more, man. You know, I mean, this church thing here, you know, it have mi a stress out, man. I mean, come on, man. Donate, donate. I need you people to donate, man. We need this church to get up and running. All right? We need to build the house, the Lord's house. You know? I tell you, man. Ah, boy, boy, I have to be coming here and, you know, interview people, man, just to just donate. And, you know, I'm seeing Sister Jennifer. What? Hold on. What about the money I... No, man, your money is safe, man. I mean, it's in the rebuilding the church and stuff. Yeah, man, don't worry about it. You know, all these comments coming in and Sister Mary, how you haven't started the church? We haven't started the church yet because you have not donated. You donate and then we start. All right? Okay. Boy, I tell you, man. Anyway, the devil has declared war on this ministry. He has declared war. I need 100 warriors to sow $10,000 each, you know? All right, let's silence the devil with faith. Okay? Let's just silence the devil. Yes, yes, my people, man. Right. Yeah, man, sing joyful noise unto the Lord, man. Right. Come on, everybody. Raise your hands, man, and shake him, man. Yeah, man. Just make noise to the Lord. Put your hands up, everybody. Yeah, clap. Put your hands up, people. Put your hands up. Put your mother. Yes, Mister Vassell. Hey, how you doing? Detective Bradley here, sir. Yes, how may I help you? I know who you are, but what are you doing at my home, sir? Remember I told you, you know, that if I ever find out that you are involved in all this thing that has been going on around the area, that I was gonna lock you up? And? I have strong evidence against you, you know, and you're under arrest for fraud, conspiracy to commit murder, embezzlement, and all the evidence we have against you. So, mi nuh understand. Where you get all this from? Listen to me. Listen to me. Remember, you know. Hey, I have my lawyer, you know. And anything you say will be used against you in the court. I have my lawyer. Be careful what you, look here. Be careful what you're doing, you know. Yeah, man. Listen to me. Yo, take the phone here for me. Hey, listen to me. Be careful. Hey, come on. Hey, look here, man. Be careful. Hey. Don't resist arrest, you know. Look here. Oh, if yuh know yuh good fi yuh, don't resist arrest. Get up. 'Cause unu seh unu a do God's work and a dem a sitn yuh know a do. Eh? Let me tell you something. No, no, no. Let me tell you something now. Let me tell you something. Tell the judge what you want to tell me, sir. Okay. Tell me. Look here, man. Let me talk to you. Let me tell you something. Look, let me tell you something now. A this yuh tek di church, di people dem church money and buy car. This is my hard-earned money, son. Hard-earned money? Look here, man. Dem bwoy, we know if yuh do it there, yuh hear? A trimming business. Just like how they saying things, is they saying you about you like you turn one a dem bubble Rasta man deh wid di long hair, so, you know. Man, boss man, when I go put that one up on the bloopers, you know. Like a bubble Rasta man. Yeah, man, so, yeah, man, say it back again. Give me one chat, Javi. Yeah, man. So same like how you hear the same thing. Yeah. Mi, dem people be talking, seh, same thing about you. Yeah, man, same thing. Seh look like you turn Rasta. Yeah, you turn Rasta, you're not Saint Jesus again. Yeah, yeah. You turn Bobo Dread. Yeah, man. Yeah, we give dem something fi talk about. Yeah, man, you always have to give dem something. Yeah, man. That all right? Yeah, man, that was. Mi nuh have no conscience, mi a thief, right? Yeah, man. All right, cool. Alright, alright, so just get him all if I know, just say, man, prepare yourself for the next job, alright? So let me ask you. Since I want me fi, since I feel like I say your mouth bigger than, this is not, you're not in the church, you know, you're in here. All right. Right? Okay, sir. And if you feel like you want to talk too hard, I might have make you sleep round there with dem boys. Come again, come again. All right. So that again, I'll talk. All the offers, yeah. Gospel, you can say things. All right. Listen me, let me tell you. Listen to me. Conspiracy is the thief, sir. All right, listen to me. Let me ask. Conspiracy, conspiracy, conspiracy. Well, I tell you easy. From long time. Alright, so now you can get to find out that the pastor is doing these unscrupulous stuff. Unscrupulous. You say, you know, say you say it right way. At first. Yeah, you did say it right way, then you go make this. Unscrupulous, right, Basso? Yeah, scrupulous. I write something that you did say. If I get robberies, when we connect the dots to the I's and the T's. Hold on, hold on, hold on. You know, Alton love laugh already. I true mi go go so. Come now. When I connect the dots to the I's and across the T's. Pentecostal Tabernacle. Oh man, di church deh hard fi pon di church, yuh see. Di band church, di knocking band church. Come on, come on. If we got Pentecostal Baptist. Now ask him which church him go. Ask him which church he used to go. So where yuh seh yuh come from? Round a Pullet Lane mi live, officer. Pullet Lane. Come back again. At Richard Brown's Films, we offer more than just movies. We offer professional photo and video services in case your family members or friends are unable to attend your event. We can live stream it just for you.